Pamiarsa, kawéntenan pasién pengawasan COVID-19 nincap dados 12 diri. Parindikan puniki kabaosang olih Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali. Ring galah katah rahina kawéntenan pasién pengawasan COVID-19 sané karawat ring Bali sayan nincap. Parindikan punika kabaosang olih Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali. Manut Diskes Bali, kawéntenan pasién pengawasan virus corona utawi COVID-19 nincap dados 12 diri. Nganutin Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Ketut Suarjaya, pasién rauh antuk gejala panes, batuk, miwah flu, taler wau rauh saking dura negara. Kawéntenan datané mangkin kantun wénten 12 diri pasién antuk pengawasan. Sadurungnyané, ring rahina Buda tanggal 4 Maret warsa 2020, Ketut Suarjaya maosang wantah wénten adiri pasién sané ngawewehin ring pengawasan corona. Pasién sané pinaka warga negara Denmark puniki raris karujuk nuju Rumah Sakit BIMC ke RSD Mangusada. Paiketannyané ngrencana pacang nadosang siki genah perawatan ring RSUP Sanglah. Tim irika sampun nyiagayang genah mangda sayan dangan ngamargiang pengawasan corona. Rumah sakit dan peningkatan komunikasi resiko. Jadi saya juga mempertegas lagi bahwa dari semua yang sudah dilaporkan, dilakukan pemeriksaan dan uji laboratorium sesuai standar, ya. Jadi hasil yang keluar semua negatif, ya, sehingga saat ini kita masih menunggu, ya, yang 12 orang ini saja. Yang rencananya hari ini akan keluar delapan dan sisanya kemungkinan besok. Ya, mudah-mudahan ya, kalau lancar sih, ya bisa keluar sesuai dengan, apa namanya, rencana. Mudah-mudahan lancar. Kami terus berkoordinasi dengan Litbang. Suarjaya ngawewehin, nincapnyané kawéntenan pasién pengawasan corona dados 12 diri pasién. Tim Liputan Bali TV.